Humpu Nipal Suba Irengbam Chauren gi Mapok Numit ki Ningsing Thauram ga mari lainana Iramdam gi thakta Mahiroi Singi Wareng ibagi athoi ahen tanabagi thauram ama Lakliba October gi tang tara nithoi gi Ayuk pung taramathoi tabadagi Numit yung matung pung ama taba pauba pangthok charagani Irengbam Chaurel Memorial Trust na Anirak Suboi na Sinjariba Wareng iba changdamnaba asigi hiramna Political status of Manipur 1947 to 1949 Haibadi Haukiba Chahi Ing Kumja Lisingamaga Chamapal Nifu Taret Tagi Lisingamaga Chamapal Nifu Mapal Faugi Manungda Laikiba Iramdam Manipur Asigi Langak Lon Adu Amuk Nawaunana Ningsing Bani Sangdam Naba Asi English Amasung Manipuri Lon Anigi Manungda Mahiroi Singna Apamba Khanduna Iba Yagani Manipuri Lon gi oinadi Mitei Mayek natraga Bengali Mayek tasu iba yagani Manipur gi apunbagi saktam kaihandana ngaktuna thamba ngamhaudoba Manipuri ireicha amamam oihanana bahotnabagi pandamda pangthok jagadoriba wareng ibagi changdamnaba asida category ani thokna khaidok jagani ahanba class 8 tagi 10 faubagi category asina Catholic School Kanchipur da pangthok jagani amadi ani suba class 11 dagi masigi mathakta laiba mahiroi singina Standard Robert Higher Secondary School da pangthok jagani Iramdam Iraipaku nungsijaba amadi Iraipa kidamakta hingba ngamnabagi wakhalon da sinjariba sangdamnaba asida Iramdam asida laibiriba mahiroi sing Furup Kanglup khudingmakna saruk yabiduna mapung phahan biu haiduna Sinja Langjariba Irengbam Chauren Memorial Trust ki Maikaidagi Paujenjari Phom Phangphamna Kwa Kaithel da laiba MSF ki office amadi tungan ba Manipur gi institution singdani masidagi koina form adumak lobiba yagani Minister gi Manipur Khongchat ki mangoinana BJP gi luchungba Sambit Patra amadi Azit Gopachade na sinungtil imphal da thunglakre Prime Minister Narendra Modi gi Manipur Khongchat kamari leinana ngarang imphal da thunglakiba Special Protection Group amadi Security Convoy na Kangla amadi masigi akoibada akanba Jackson tharang lakhat bahawkre Prime Minister Narendra Modi gi Manipur Khongchat korkomna numit chupa ma boycott tawbaga loinana Manipur pumbada total shutdown lauthokre United Naga Council na changsiliba trade embargo gi khongjang asina maram oiraga chakthong gas na chingba nongmada changdaba yadraba potlam kaya gi awatpa mayok narakpa yana leire Amadi thasigi tang Nepal ki ayukta Naga Singi passenger bus amak khamduna check tawkiba thodok aduda chenaba Kuki militants singna athuba matamda lale haizarakta bataragadi matik chaba paukhum piragani haina Foothills Naga Coordination Committee na akanba Jackson wathamkre Kurumjari ISCOM News Biding Tabiriba Kwaipum Namakpu Aisilki Janambamna Taramna Okjari Hauzik Pau Sandokna Pisari Prime Minister Narendra Modi ge Manipur Khongchit asigi mangoinana ngasi numitung bamatung nungthilgi pung ama makhairom tabada BJP North East ki coordinator oiriba BJP gi luchingba Sambit Patra imphal da thunglarakre mahakaloinana BJP Manipur gi in charge haibadi BJP gi kangpuna Prabhahari haina kaunaba MP Dr. Azit Madhab Rao Gopcha Desu loinarakhi Luchingba ani asana Imphal International Airport te hek thunglabaga BJP Manipur gi President Adhikari Mayum Sarda Devi MLA L Susindro MLA Dr. Sapam Ranjan MLA Thaunauzam Basanta Kumar BJP gi General Secretary Wing
यावना अतई वर्कर हाइबदी बीजेपी कांगपुना कौनबा कार्यकर्ता कयाना तरामना ओखी एयरपोर्ट समिट पत्र अमदी गोपाचादे अनिना थुंगलाबा अदुबु पाउ लौना बखोटनाकिबा पाउमिसंगना हंकिबु वहंग अमतकी पाउखुम मखोय अनिगी माइकैदगी पिरम Sambit ji, Ajit ji, welcome to Manipur, sir. Sir, can we expect something on the proposed Prime Minister visit in the state of Manipur? In the long pending demand for freedom of Manipur, sir. कैसे हैं? अच्छे हैं सब. अच्छे हैं. Please say that something, sir. This is going to be CEO Consultative. Ajit ji, आराम से, आराम से अगला जाएगा सर. Can we expect something? सर थोड़ा Humdoida Prime Minister Narendra Modi Manipur lakani haina panari basigi mangoinana Special Protection Group SPG amadi Prime Minister gi Security Convoy ngarang imphal da thunglakre. Imphal da hek thunglakpaga SPG team amadi Security Convoy aduna Kangla da chatune area domination ki thabak sing chathaki Prime Minister gi pung kharagi Manipur khongchit asaga mari leinana haukiba numit kharani asidagi hauna Imphal amadi Churachandpur gi maru eba mafum singda security ki akanba jackson tharang lokhatpagi chauna mami tari Prime Minister gi Manipur khongchit asigi manung channa Kangla da pangthokadaba mioi lising taramanga romna sarugyagadaba thauram ga mari leinana ngarang thunglakiba SPG gi kangpu aduna Kangla manung gi security gi in charge lokhibaga loinana Army Assam Rifle CRPF amade Manipur Police ki personal singna Kangla gi akoipada ngak senduna leire Amaromda Kangla gi khathang baget lomdasu CRPF ki Rapid Action Force ki kangpu singnasu akanba Jackson tharang lokhatpagi mami tare Panbayabade Prime Minister Narendra Modi lakliba tang tara humdoida Aizolda Sairang Bhairavi Railway Line Sangaram labatungda mafam adudagi Surasanpur laktuna mafam aduda leiriba internally displaced persons singa unabaga loinana Kuki zo kangpu ki luchingba kayagasu wari sanagane mafam adudagi Narendra Modi helicopter tongduna imphal gi Kangla manung da semgatliba helipad da numidyungba matung nungtilpung ani makhaida thunglaragani haina panare Kangla da thunglabaga Mafam aduda mahakna miyam tinba mifamda wanganglam labatungda mahak security convoy galoinana Kangladagi Imphal International Airport tamna chatlaga Guwahati ki damak Imphal thadokani haire Lakliba September tara humdoida India gi Prime Minister Narendra Modi na Manipur lakani hairiba khongchidase lamdamasida ing tappa chakhatpa purakna bannate mahaki thausil amasung proxy warna kanglop masel nungshina handaduna kangkhong sairaba lamdamasibu hena fibam sokhanduna makhoi gi loilam mara chethanaba marau leiba khongchatni Maramaduna Modi na lakadaba numit asik ayukpung amadagi mahakna iramdamasida leiriba matam fauba Korkom na boycott tawbagaloinana Manipur pumba total shutdown lauthokle Athingba asina analayeng mayhaw langpok ising amasung asi anagi thabak thoram singdi konsiloi haina apun balup asigi media coordinator oiriba M Sakhena khudiyek piduna thadorpa cherol amada khanghalakre India laingak maru oina Narendra Modi amasung Amit Shah na Manipur gi apun bagi saktam thugaina ba proxy war tawduna mioi chani yangkhai gi mathakta hatok pire mioi lising humpu hena mama pokna fam lamdam maktada refugee ohalle May ahum kumja lising ani kunhumdoi dagi hauba khudsem gi kanglup ki irang sahi ani ga thamari helabase kumhai oina yengduna leire masigi maramdi makoina sem saduna thokhanba hatna sunaba oibunane India laingak na Manipur muthat nabagi pandamda Gwaltabida India gi lanmina Manipur thabu wahai muthat khibane Manipur gi miyam na khamtheng na warabasu Narendra Modi na Manipur gi matangda wa ama phawba ngangdana tumina leithokpa ngame Kumzali singani kunhumdoi gi July thada nupi ani pi thongdana satkhiba adudade mitai da saining badu saihorage matagum India pumba khangnaba makhawpong na ngangki lauki Adubu Zerebam gi nauriba angang amadi nupi yauna mioi taruk minungsi yaudana makhut salaba matungda ot nairaga hatpi khiba adudadi marol thoktaba India ki Prime Minister amu oina Narendra Modi tumina leisinki
Masa thiba khangdrabasing tharaga handak Manipurda miyoi chahum rom hatkribasisu mahaki matamdani. Union Home Minister Oriba Amit Sahasu chapmanai. Makoi anisi Hindu extremism gi yet ka oiga pambomni. Irang manungda India gi Prime Minister Manipur lakani lakloi ngangna kibaduda wakhal taraba mahaki maram chat khanglaba lamdam sigi miyam na haikiba ma na hatna halaga kari amuk haiba lakadori banu haibadu achumbani. Icham chamjaba ima ibe nadi modi lakninglaga lau laknindraga to'u nagun khangle haiki tawbadabu khangbada kanarabadi Manipur di Delhi gi loi labni haibasidi mayek senglabani. Vote khombagidi ing kumja lisingani tarataret amasung ing kumja lisingani kunithoigi February da anirak lakre. Adubu miyam ware lakpiyu haina hanna haizakiba mahaki khutsengi lan manungdadi hauzik faupa lakhidre. Hauzik ti mang bayaba mangle mahak lakpagi kanaba leitre aikoina khangadabadi mahakna lakadoriba asi aikoigi yaifanaba madi leiriba muknaba asi loishanaba natte. Hena checksaningai oiribadi mahaki khongchit asina hanana Delhi banditna ningtina sem saraga thokhankiba May ahum kumjali singani kunhumdoigi thaudok asi karamna makha sangthana bohnaribage amasung thaudok asidagi hena sathiba anauba karamba yaikhai thugaibagi thaurang ama muksilibage haibadu mikup nahum singna senabane. Lamdam se de hingminari bai koi pumnamak na punna khangminagadabadi wathok pumnamak Delhi na thokhanbane aduna wathok khudingmaki waroi sen lamdam se da khundaminari bai koi khaktana purakkadabane. Delhi nadi kaidaunungda tawbirakloi haibasene. Maramaduna asigumlaba Manipurbu manghan takhan badalu jingliba India ki Prime Minister Narendra Modi ki khongchadasi aikoigi miyamna sawatpam thokte. Iramda miyam hupna sigumbai koigi yekna boiriba Modi ki khongchadasi boycott tawminarasi haina korkomna miyamda thamlakli. United Naga Council UN Senata Sikitang Nepal gi ahinong yaidagi hauna kaukiba matam kaktaba trade embargo na maram oiraga National Highway 2 gi mau get nong mada changdaba yadraba potlam sing puba truck kaya pandu da leramlaba matungda Nagaland rom da amuk hankre Nakalama rom da National Highway 37 gi imphal ziri lambi da CRPF ki convoy chat pasu leb kre haire Panbayabadi UN sin luchingba Naga CSO singi mihut kangbu amaga India lenga ki official singa handak New Delhi da famkiba mifamda free movement regime amadi border fencing gi matangda leikhai tanaba ngamdabadagi UN sin hairiba matam kaktaba trade embargo asi Naga taba mafam singda chatharakibane Trade embargo asi haudringegi mangoinana pungkhara watlingaida haibadi thasiki tang Nepal da Governor AK Balana UN sigi mihut kangbu singbu kauduna Rajbhavan da wari sanaduna yasinaba puraknaba sohotnaki adubu Nagalani ki marakta yanaba purakpa ngamdabadagi numida sigi ahing nongyaidagi trade embargo gi khongjang asi changsin bahukkibane Trade embargo asi Chandal amadi Ukhrul district ki maru oiba tongan ba mafam singdasu akan mamawongda changsinbagi chawna mami tari Nakalamarom da National Highway 37 Imphal Ziri lambida CRPF ki convoy chatpa leptringai ki mamangda thasi ki tang Nepal ki nimidangda petrol tanker kuntra diesel tanker kun Nepal amadi LPG tanker tarataret yauraki masigi manungda hairiba LPG tanker tarataret asi LPG cylinder gi truck load tara Nepal romne Aduga Manipur gi miyam na nongmada changliba chakthong gas asi truckload nipuromni phibam asida karigumba trade embargo asina maram oiraga nongmada changdaba yadraba potlam sing puba truck sing makhata na changhalakta bataragadi hauzik leiriba limited stock asi nimit nini humni gi manungda loikhiduna chakthong gas asi fangdabagi awaba mayok narakpa yana leire Imphal Ukhrul lambi paringi sina kaithai lambi gi molnomda thasigi tang Nepal gi ayukta Kuki militants singna Ukhrul Central Subdivision gi manung chanba sina kaithai dagi lakpa passenger bus ama khamduna check tawkhiba made passenger singda akiakang pokhan ki bathawng adu Foothills Naga Coordination Committee FNCC na akan mamonda condemn tawi haina FNCC na thador pa cherol amada fongdorakli serola sina makataraduna
Kuki militants sing na chathariba thong asi naga sing bu siktabane thaudoga se de cheneriba Kuki militants sing na karigumba athupa matamda masana lale haizarakta taragadi matik chapa pau kumpiragani amadi naga taba mafam sing da phauduna chatliba Kuki sing na madugi tek chakpum namak puzagadabani haire Ukrul district ki Molnom Kuki village ta Kuki militant singna sina kai thaidagi lakpa bus ama khamduna naga passenger sing da check tobaga loinana aki akhang pokhan ki bathaudok adubu GPRN NSCN gi wung tangkhul reason nasu akan mamong da yaning te haina loop asina thadorak cherol amada fongdorakle cherol asina hai National Socialist Council of Nagalim NSCN na thaudogasti taray na laude numedado da Kuki militants sing na hairi ba bus adu khamlaga bus adu da tonglaki ba passengers sing mobile phone check tawkiba gi thaudok adu naga sing using na bane culture yaw da ba Kuki militants sing adu gi thawong GPRN NSCN gi wong tangkhul reason na akan mamong da yaning de Kuki militants sing thabak tharam sing da kupna yengsilagani amadi matung tarakpada asigumba thaudogasi amuk hana tholakpa taragadi madugi chapchapa paukum piragani haire Lamdam asigi ima ibel sing na amat to ina punsinduna lay ingkol asibu kanabo na minasi haina nupi samas ki president Thokchom Ramani lay manafongdokre wafam asinga si lay ingkol kanbalup na sinduna lay ingkol tugay ba yaroy haina fam kiba wakat mifam aduga mari lay na mahana fongdokibane Nupi samas ki president Thokchom Ramani na makhatara dun hai lamdam asigi lady officer sing na Manipur irang thok na busin bagi mahud amat to ina punsinduna Manipur asibu kanabo hot na biyo amadi lay ingkolasi chahi humpu taragi mamangdagi hauna yum da layriba anaba miyoy singbu mafam asida thamkibane hairiba anaba miyoy kaya asibu yumgi miyoy sing na phawba seba tawbiba tanbana maram oiraga lay ingkol asida layraga anaba masel amana amagi awabada mating pangnaduna yamna wana layrakkibane loinana miyoy sing asina hingdabadi yadabana maram oiraga mora saba amadi roman sabana chingba angam bathabak kaya chathaduna ingkol asigi miyam asi yamna awaba phibam amada hinglaklibani haina phongdokki hairi bawakat mifam aduda save lay ingkol thugaiba yaroi amade maitei kun muthatpa yaroi haina thaba placard kaya sizinaki bagaloinana amkil nupi samas tamichingmi NLANL ANUL Anul Bisnupur District Nimpal Thobal Ima Ichal, KNKSSL, KPIK, VWU, Machalayma, UPF, NIPCO, MAPI Council, KADA, AMPFA, amadi mahirulup ki thawmil sing yaw na nga sige wakat mifam adu da saruk yaki. Hindi ba maibiyan sila iba, la iba, association po na mga haiba lay ngun ba yan, ay na haiba kaitan eh, mo na wagi ba, jani nga alay na wagi ba, ada tapak suna ba na, makutoy abo yada mo mura sana mo na ba, pita niya mo na ba, ano da, mayong day bang lapaw haw da, sabataw niya alay na, masama sa anawa, masen, sabataw na da, hingwa, ado ba, lay ngun ba, ada at numay na, masidan lay na niya lapo na tiya ba, anaba pula ka lapo na, mina hanggoy na ba medyo sino madugo ba hingla sila lay ba masya na law na lay na kada matsa supo kada kunta lay tala kada mo na kalat bisi kayo amina nupi law na so ba da lay na so hanggoy dala baga lay minari ba mo na matsa maso law na kada kunta lay tala na siya ba kada mo na lam siya kayo ko kalay no ano kalat bila no hanabang yo wala no kacala na bikan mga malde Kasi, ano na ay siya, matanyo kajit na siya ay itamo siya, ay alo na ba so, isado niya ay siya kiniya ba. Maduna nga siya ay siya permantrabaho ta, sarkali government yung sitinag ba. Gano'n na sa tinag eh, na siya tugay daw ni kayo, kanaan na hayin na ba siya marang sinangkang na brada. Maitei khakta chathandaba National Highway asida government ki mayokta pen de bafongdok laduna sekmai bajarda imagi mairana sekmai kanba nupilup ka khutsam naduna madi PPAM ki member organization singna mating pangduna thasigi September manga digi jathaba hokiba wakat khongjang ngasisu makha chathere ima singna chathe ki ba wakat khongjang ngasiga numit taruk ni sure
ngasigi wakat mifam aduda mafam dagi lakiba imasing na saruk yaki jangsiliba wakat khongjang asi lenga ki maikai dagi response ama laktriba fawba chathaki gani haire panbayai lenga ki maikai dagi maitai singbu national highway asida athingba apanba yaudana chatpa yahanaba ki khongthang lokholak tabatarabadi atopa makhataba khongjang singsu miyamgi matenga loinina changsingani haina imagi mairagi kanvena Sujata konsamna fongdokpa leikrabane Zaribamda leiba Zarighat High School asi chahi asigi February thadagi session hauduna school asi mahai masing takpi tambi bahokrabasu school asida oja oina leiba MD Raja Khan graduate teacher EIN number 0086780 hairiba oja asi February thada nimit humni suti laukraba matung March amadi April tha ani asi mahai masing takpi ramlaba matung June amadi July tha ani asi school da laktabat thengnaki amasung ZEO Zaribam ki makhada August thadagi ngasi fawba oja mahut thamduna mahai masing takpi tamhanlamba asi laibak yamna thibane Masigumba oja mahut thambagi chatnabi asi lawthok u loinina hairibo oja asi Desam Zaribam District Council na Mari Lainab authorities singda oja sigi mathakta action lawkhatnaba kayarak hana haikrabasu ngasi fawba action lawkhat pangamdana leibada natana Desam Zaribam na phone gi khuthangda oja asi the school karaktuna mahi masing takpi na kayarak hana haizarabasu thawoi wawoi tana adumak lakli karigumba oja asi na mahi masing ningtina takpi tambiba ngamloidaba oirakade oja oibagi sinfamdagi pothabiro amasung hairibo oja asigi mathakta Mari Lainab authorities singna kan mamit yengchangbiu haiduna Desam Zaribam District Council gi General Secretary N Vivek nangasi Paumi Singa Desham Office ta Paugi mifam amada Mari Lainab singi pukning jingsilakli Irang asina maram oiduna tera kongsangbi ngaidei damda lawmil sing changma yadana leramba adu DC Bisnupur puja elangbamna hauki August ki tang tara da lawmil singa puna chatmina duni yengsiliraba matungda minor irrigation department na lawfam singda ising fanghana bohanarakpa adu Kuki singna damadu ki ising ngakliba mafam adu thugai ki bamaramna lawfam singda ising yawramlaba adu Ising pangkidre haina Moirang Kendra lawmil sin milup amasung nupilup na thadorapa cherol asiga Mari Lainab singi pukning jingsilakli Cherol asina makhatara duna Moirang Kendra lawmil sin milup amasung nupilup amadi tera kongsang bigi lawmil singa tanarapa matungda Maitei Pangal Ichilinaw singda damasi senahanduna lawfam singda ising yawhanna bakhanakre haire lawmil singi khanbiduna damasi senabada security ki tangai fadaba Jackson tharang sing sulokhat piu haina Leingakta appeal taurakli Manipur State Legal Services Authority MSME SLSA na ADUM CADAP CONE CARE Foundation, Care Foundation, Kripa Society, MNP Plus, MUC, SASO, Amadi, U-Trust Kakutsamnaduna. State level consultative made Amalamfil Court Complex Labor ADR Center the implementation of Manipur State Policy on Psychoactive Substance 2019 haiba topic the Mifam Amapang Thokre, Mifam Adubu, Lenga Kitongan Beloisang Sing Haibadi, Health Services, Manipur Police, Higher Education, Department of Psychiatry, RIMS, NAB, Youth Affairs and Sports, Manipur Human Rights Commission, Manipur State Acts Control Society na Jingbadegi Lakpa, Mihud Singh Amade, Mioy Kayana Sarup Yaki. Mifa Maduda, MASLSAG Member Secretary, Elect Muivana Fongdok Kibada. Mayai Kaba Chinjak na Malem Gimipum Kudimagda Jaithing Piri, Drug na Lair Inak Kunba Imung Manung Amadi Kanglu Purup Kaidana, Mioy Kuding Magda Jaithing Piri, Kunai Asibu Kanaba Mipum Kuding Magna, Drug na Piba Jaithing Bupuna Lanting Minabachangi. Manipur State Policy on Psychoactive Substance 2019 asi English Singani Kungi December Taranipal de Chatna Bahukibani Adubu State Asida Masigi Mami Tabadi Udri. Policy asigi pandamdi Mayai Kabachinjak Season Nadaba Manipur Ama Ohenbane Masigaloina na Manipur Langana Policy Asibu Yang Sinabamadi Mapung Fabatabag Tauram Pangthuk Naba Social Welfare Department Bo Nodal Officer Oinahap Kipane
स्टेट की थाकता मणिपुर की CM ना चेयरमैन ओइदुना सोशल वेलफेयर, होम, यूथ अफेयर्स एंड स्पोर्ट्स, एजुकेशन, हेल्थ, फाइनेंस की कैबिनेट मिनिस्टर सिंगना मेंबर ओइगने चाही अमदा अमुक्तंग ओइरबसु मिफम पांगथोकदबने महाकना मखा तारदुना पॉलिसी असगी मतुंगिना बोसेम कोसेम अमदी SCERT द चैप्टर अमा harmful effect of psychoactive substance use हाइबा टॉपिक दा महिरोई सिंगी सिलेबस ता हापकदबने प्रोविजन मयाम अमा सेमलबसु पॉलिसी असिबु मपुंग फाना चटनबु उद्री मसिना हौजिकी अमदी लाकदोरिबा जनरेशन सिंग दा अकाइबा पिरकनी हाइकी अना लाइन के लमदा अचौब थौदांग लौदुना लाक्लिबा लांगोल व्यू हॉस्पिटल एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट प्राइवेट लिमिटेड के यूनिट अमु ओइना लांगोल व्यू इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग एंड पैरामेडिकल साइंसेस खुदियक पिनदुना हांगदोकपगी थरम हॉस्पिटल असकी कॉन्फ्रेंस हॉलदा पांगथोखरे लांगोल व्यू हॉस्पिटल एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट प्राइवेट लिमिटेड के मियोय सिंह अमसुंग पार्टनर ओइरिबा मणिपुर इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी MIU के मियोय सिंह मरक्ता खुदियक पिनदुना हांगदोकपगी थरम मदुदा LVINPS की प्रिंसिपल मेमचा देवी, LVINPS की डायरेक्टर बसंती देवी, प्रोवीसी प्रोफेसर P कुमार सिंह, डायरेक्टर MIU एन अमरजीत सिंह अमसुंग एडमिन ऑफिसर S किरण सिंहना मरु ओइबा प्रेसिडियम मेंबर सिंह ओइना सरुक याखिबगा लोइनना हॉस्पिटल असिग ऑफिसर अमसुंग स्टाफ सिंह सरुक याखी तरमदुदा लांगोल व्यू इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग एंड पैरामेडिकल साइंसेस प्रेसिडियम मेंबर सिंह खुदियक पिनदुना हांगदोकखिबगा लोइनना रिसोर्स पर्सन सिंह वांगांकी थौरमदुगा मरी लेना लांगोल व्यू इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग एंड पैरामेडिकल साइंसेस की डायरेक्टर बसंती देवीना अनालायंग की लमदा असिगुंबा लांगोल व्यू इंस्टीट्यूट ऑफ नर्सिंग एंड पैरामेडिकल साइंसेस ना अचौब थौदांग लौरकपदा मतेंग ओइरगने इंस्टीट्यूट असिना अनालायंग की लमदा हैथोय सिंथोयबा महिरोय कया पुथोक्तुना मियामगे सेवा तौनबा पांदम थमली अमसुंग मणिपुर इंटरनेशनल यूनिवर्सिटी ना हॉस्पिटल असिगा पार्टनर अम ओइबगिदमक थागतपा फोंदोखी अखोई से कंट्रीब्यूशन से अखोई सिगी केनो सिगी लांगोन की सिंग हॉस्पिटल से को अखोई मये की मसी हॉस्पिटल से यहाँ हंगरा मणिपुर दा हाई तारे सेकेंड सीजन अहमदी सीजन अखोई से तुम तमांग हांगोई लगी मतम अमदा याम कुइरबदा सुमाइन तौदना अखोई हॉस्पिटल से सिगी हॉस्पिटल से डॉक्टर सिंह से यहाँ लोइना हुजी हांगनरिबा मयाम से यहाँ लोइना किसी हॉस्पिटल से दा होना रखिबा नातनी अदगी माई माई मसा मसा की लोइना तोंगान तोंगान हांगरे जी मतम सिददी को अदुमा को जी कोई यंग जनरेशन में डॉक्टर मयाम जी हम बहुत सिलना नाकोन म्यूजियम चलाइबी अदना को सुमंगनबा मसेसा लाइबा यंग जनरेशन ने कोना फोकस तौरिसी अनौबा जनरेशन यो लाकदोरिबा अगांसिंग नहासिंगसिदा अदुमा हायर एजुकेशन से मेडिकल लाइन से हाई तारे कोई जगह मतेंग से कोई मैदा पांगे से कोई पातम चटलीबथा सितंबर की मरी दसाफों की बा मणिपुर स्टेट रूरल लाइवलीहुड्स मिशन MSRLM ना ngaklo piba ziri ningol farmer producer group soro ating bikuno hill gahat की चौराकना एकर अमा हेना चाउबा इंकोलसिदा केशिना डेवलपमेंट ऑफिसर हॉर्टिकल्चर एंड सोइल कंजर्वेशन एक्स ऑफिसर प्रोजेक्ट ऑफिसर MIDH जिरिबाम याम्बेम प्रदीपना लफू पाम्बी चामा क्वा पाम्बी चामा योंगचाक पाम्बी कुन चंप्रा पाम्बी कुंट्रा फ्रेंड्स बीन्स ने चिंबा जिरिनिंगोल फार्मर्स प्रोड्यूसर ग्रुप की इंखोल लाक्लगा खुदसिन्नख्रे हॉर्टिकल्चर क्रॉप मही मरोंग पीबा खुदसिन्नबगी जमलबा थौरमसिदा महकना हाई नीति नियम चटना पथाप ngakna chatuna pambil singsi thaba hinghallaba aduga masidagi chathok pothok mayam ama hengat handuna farmer group mayam ama Ziribam district asida semduna senmilon hengat hanbatangai fade haiki block coordinator farm and livestock MSRLM karnajit thaunauzam na haikibada horticulture and soil conservation department sidagi manamasing thabada changbatangai fadaba isingi awatpa leitanaba pukri tauba हैरा सिंह सिगत जुना चानबा खोई उपुना चिंगबा थमदुना इंटीग्रेटेड फार्मिंग के मरु एबसिंग संदोकना ताकी डिस्ट्रिक्ट इंचार्ज वाहेंगबम प्रेमचाना फोंदोखिबदा सितंबर मरी द मणिपुर स्टेट रूरल लाइवलीहुड्स मिशन MSRLM ना ngaklo piduna safong kiba ziri ningol farmer group sina ngasi
Horticulture and Soil Conservation loisang ziribamdagi pambi kayamarum ama convergence puna kutsam naraga chatmin nabagi sarukamu oina line department sidagi pambi makhal mga taruk pangbasida apen banungay ba fongdokhibaga loinana mahakna farmers singda haikibada Lainga ki sarkar dagi ni haina frida lemna fangbani khanduna thausadaba checksindaba arembada manghantakhan bayade Aseng balong milup oiduna lup asibu hene hena kumang chawsin bangamnaba manglan ama mangbagi wakhal matam pumbada lup sige member kuding magnakhan gadabani haiki World Bank na support to Ministry of MSME ki Central Sector Scheme amu ariba Raising and Accelerating MSME Performance RAMP ki makhada udyam registration drive amanga si Nambol Makhalekai Community Hall da pangthukre Directorate of Trade Commerce and Industries Government of Manipur Implementing Agency oiduna Manipur Industrial Development Corporation Limited Manitco amadi General Manager District Industries Center Manipur na kutsamna na sinduna pangthukki batharamaduda ISO Gram Panchayat ki caretaker Pradhan W. Devan, DIC Bisnupur ki General Manager H. Karuna, Lead District Manager Bisnupur Y. Ibo Chawna athoiba mithunglen amadi Wangangloy Singoy na sarukya ki. Tharamadu Wangangloy Singna udyam registration tawbagi kanabusingi maramda wangangki loinana lalonitik tawba miyoy kaya nan lemna udyam registration tawnaki. Tharamadu waripam debena fongdukibada Government gi kanaba scheme ama heklapu matamda miyam na madugi kanaba hana law na buhat na biyo matam loiraba matamda rajniti tawriba singda pressure piraga amuk law na buhat na bagi hainabi thadok biyo hainabi asi semdok labadi matam chana kanaba khudimak law bangamgani haiki DIC Bisnupur gi ZM H Karuna na fangdok kibada udyam registration tawba haibasi lalonitik tawbagi lambida changsile haina saktak libane maramasina bank gi loan law badasu Achobo mateng oigane udyam registration tawbada DIC na su anga mamateng pangani loinana lalonitik tawba miyoy khudingmakna udyam registration tawbiyu haiki Hawwa yate ngaligi matamda hana tahubwe haiki sanobise ikhud laiti matam loiraga yadre hayo kadadi kri inaraga ai adu tahubwe yade ata tahubwe yade aduga Kanada pressure piri lamdam jigi right to jiri bisida sidi yahan biyo adu to biyo hai sidi sala ji bombo ka karibu bokana gom lagadi sala mangin thaga ha to ho ha da puru cha la ho to bon pom jai batam ruel ta da sidi piri ay sidi official to san rogati sar by forsa ay to juya Akwina with the registration to bugi kanaba se ai isasi karai de horupuno kanano haibasi masak takpo matamda Aadhaar card ase tangai phubana hojikti mafum khudimakta Aadhaar card yaudoti yadabagumna business ama oiningba natraga ai entrepreneur ama oirage haiduna wakhalda somthopidaklaba business tobiriba singna udam registration tawbase asuki matik mathau tare Udam registration tawragadi MSME na central government na IC business amani haiba ado sak khangbiga toini aduga business ama oirabanina aina bank tagi loan ama lawjage haiba natraga aina tawjariba business ase khajiktan chawthoke natraga chawkhatnaba honajage haiba matamda bank ta loan lawge haiba matamda udam registration ase yawagadi bank na khajiktan oirasu advantage pibiba haiba atugiba laiba DFO Chandal na Sinduna Chandal Gilambung Community Holder RAM Raising and Accelerating MSME Performance Scheme gi makhada Senthok Laina Liwa gi pothok sing sem sabagi matangda nimit humni gi oiba training program amanga se hodokre ngasi gi training hodokpagi tharamda Dr. N Munal Mete DFO Chandal na chief guest Sri TH Bizoy Singh General Manager DIC Chandal Maha Area Naga Chiefs Association gi president TS Thoring Analna Guest of Honor amadi LH Noah Chief Lambung Villas na President Oibagaloina na Sri DL Indu Maring Chief Trainer Sudai Stefam Ki Ngasigi training haudokpaga marilena na Dr. N Munal Mete DFO Chandal na haikibada mayon chomna training pirabadi liwana Manipur bu malemda saktak pangamgani
स्टेट असि खुंगंगी सरुकसिंगदा मरुओइना चिंगी खुलसिंगदा लीवागी पोथोकसिंग असि ख्वाइदिगी मसिंग यामना प्रजासिंगदा थबक पीबा अनऑर्गेनाइज्ड सेक्टर ने ngasi hauna nimit humni chupna chathagadauriba training asina maruoina mahausadagi hauna aikoina sujinarakpa li wagi pothok sing asigi matangda training pibada natana miyamna hena pamgadaba apikpa makhalgi potlam sing haibadi pen stand basket khud ki humai wall poster na chingba li wagi potlam sing sabadasu training asida ahen mamit yeng thamgani Punna training ni fumanga rom na nimit humni chupna training asida sarug yaraba matungda MSME udiam na chingbada register tawduna makhoi gi marom dom lecture ba madi entrepreneur sing oina bo hotna ba haiba pandamda training asi pangthokpani li amadi wa marang kaina thabana akoi bagi fibam kanbangam bada natana Manipur bu liwa gi pothokna malemda amuk su saktak pangamgani maramasina Chada mariputara chingilam oiba state asigi zoom amadi popina sokhalaba mafam singda li amadi wa marangkai na thaduna chapkhatpa Manipur ama sembada aikhoi punna hotnaba changi haiki Akoi bagi fipam da nongmagi kaitharakliba kaya sidagi kharadoirabasu kanma ngamnabagi pandam amaga loinana umang laigi laikon singbu hena phajaba umang ama ohenaba pandamda ngasisu Umang laikan ba apun balup ukal Haricon amadi Bisnupur Forest Division kapuna kutsamnaduna kumbi Assembly Constituency gi manung dalayba umang lai haraw bungi laikon singda upambi chamanga mukta kre Ukal gitara taret suba masalo isang moirangi manung dalayba laibung mga ibudaw nongdum ithairel pakhangba laikong ima laisna wangunaw dakong ibudaw sampaw lel pakhangba Terakong makhalaikai ibudaw lolang layon pakhangba Wangu sabal amadi nongpo ningthau ima panthoibi laingo bida uzara thaba aduda mafama madugi laibungi lai selungbi sing hanjabi sing lai gi thogalup sing imai bel sing su saruk yakhiba duda Haricon ki President Y Surjit Kumar khuman nafongdokhibada environment kanana bamadi ipanat ipunat ki yamna senglaba haurakfam amasu oiriba umanglai laikon singa sida umang wamang yokhatuna pumsang sangba laikon umanglai gi saktamadu oirakna bahotna bane mahakna hai maru oiba umanglai sing ibdo thangjingi khubam len kobru laifam len amadi atei mafam singda leiriba laifam len singa se ngasidi umang loina kokthoraktuna Leikang la onthorak liba kaya asi leingak na protected oina lauthokrabasu kanba ngamdabadagi phibam amada lakpasi pende Hiram sida leingak na akan mamiyeng changbi bamadi aruba laifam len singa sida maitei sina maning tamna lai khurumba fanghanbina bathaurang sing athubada paikhat binaba wafam sing su fongdoraki Amaromda ukal gitara taret suba masalo isang oirangi President HP Ramangol na fongdokhibada Layoi kraba ipai pusingna environment asi ngaktuna thambirame Haukiba chahi khara asida aikhoi miyoibana environment ta akaiba kaya tawrubadagi ngasidi yamna chawna chaitheng kaya fanglakliba sidagi kannanaba Manipur lenga ki Forest Department na yamna chawna mateng pangbiduna ukal amadi Haricona Manipur da leiriba umanglai gi laibung singda environment kannanaba uchara thabagi thoramasi pangthokpani haiki Hauzik sanabagi pau amuk lobirasi. Chatliba tha sigi tara mathoidagi hauraga konithoi fauba Bulgaria gi Albina da pangthokadoriba Nipu Taruk Suba World Arm Wrestling amadi Kuntaret Suba Para Arm Wrestling Championship ta India ki mahut sinduna sarugyaga daba Manipuri ki sanaroi ahum ngasi Bulgaria gi dama khongsan kre ngasi khongsan kiba Manipur gi sanaroi ahum adu sub junior boys ki kanglupta sarugyaga daba Nicholas Thaunauzam Junior Kanglupta sarugyaga daba RK Athaljet amadi Master Kanglupta Laurembam Chitresorne India ki team asi ngasi Delhi thadoklaga Istanbul da thunglaba matung Albina gi dama khongsan gani District Kang Association Zaribam na sinduna mamang August ki tang kundi ki hauna Zaribam ki Babu Parada leiba Lamleng Community Hall kam Kangsangda
Zaribam, Kashar, Madihaila Kandigi Kankut Kunmato in a Sarugyaduna Sanariba, Taramanga Subalate Arkilalasana Memorial, Mix Kang Tournament, Lissangani Kunmangagi, Nasasana Kiba, Pre-Quarter Knockout Round Match Da, YLCA Dibongkuno na MITLA Zaribambo Panzel, Taramanga Nipalda Maithiba Pikre. MITLA Zaribam tournament na sidagi leihore nga susana ki ba matches sa MITLA Zaribam na tos ngamdo na kang kapki aduga YLCA dibong kuno na may kay kanto na kang sana bahawki. Ahan bahaf mamangda YLCA dibong kuno na MITLA Zaribambo Panzel mapal ahum da mangzil tado na chetki. Half matungda api ba matamda YLCA dibong kuno na MITLA Zaribambo Panzel tara mga nipalda may tiba piki. Hayin nung tilpunga mataba matamda sanaga da pre-quarterfinal knockout round match ta MNCA ning tembam amadi Yawul Club B Champanagar ga sanagani nga sige match sa de Idevan sing na umpire T8 Erozit sing na scorer oiki. All Manipur Bodybuilders Association AMBBA की guideline मखादा खुराई साजोले काय दलेबा A3 fitness की अनिसुब classic competition चाहिए सिगी अक्टूबर तांग तरा मापलदा पांगथुक लगनी हाइना A3 की proprietor अकबर मोइनामना फोंदोक्रे ngasi खुराई साजोले काय दलेबा A3 fitness ta पांगथुक पाउमी सिंग उनब अमदा वाफमसी फोंदोखिबने पाउमी सिंग उनब अदुदा अकबर मोइनामना Lamdam asida haurakliba mirol singda mayai kaba nisana landarakliba sidagi ngakthuknabagi pandamda hairiba competition asi pangthukpane. A3 na pangthukliba classic competition asi chahi khudingi lepa leitana pangthukane lamdam asigi mipum khudingmak hakjang fana leinabagi pandamda A3 fitness center asi linkat kibane loinana classic competition asida tongan-tongan pa category kaya khaidoktuna ahen athoi tanagane. Classic competition asi Pharmacy AMBBA की website amadi A3 fitness te fangani nakalamaramda men's sports physics open women's model physics open women's bodybuilding open master bodybuilding open junior men's bodybuilding da kg humpugi makha kg humputara ki mathak amadi senior bodybuilding da kg humpugi makha kg humputara amadi kg marphu ki mathak da competition pangthokani amadi manasupi gani haiki. Hauzik ay ngasagi pau amuk lobirasi. ICAR Lamfalpat ki Agro Meteorological Field Unit AMFU dagi pirakpa ay ngasagi report amagi matung inna ngasi Manipurda khwaidagi sabagi chang ngasi Celsius degree kontra oiki khwaidagi ingbagi chang na Celsius degree kon humdoi oiki nung sitayaw ba ising manal gi chang na ayuk te chada marifitara ni thoi amadi nung thilda na chada humputara taru oiki ngasi chukiba nung zugi chang na millimeter fun dasmik ahumne. Loisilak pada marobe pau amukahan na pisari. Prime Minister gi Manipur Kongchek ki mangoy na BJP gi luchingba Sambit Patra amadi Azet ko pachade nga sinungtil imphal da thunglapre. Prime Minister Narendra Modi ki Manipur Kongchit kamari leina na ngarang imphal da thunglakhiba Special Protection Group amadi security convoy na kangla amadi masigya koibada akan protection tharang lakhut pahokre. Prime Minister Narendra Modi ki Manipur Kongchit korkom na numit chuppa ama boycott tawbag leina na Manipur pumbada total shutdown lauthokre. United Naga Council na chang saliba threat embargo gi kongjong na sinamaram oiraga chakthong gas na chingba nomada chang dabayadram potlang kaya gi awat pa mayuk narakpaya na leire.
amadi thasigi tang nipal ki ayukta naga singi passenger bus ama khamduna check tawkiba thodok aduda chenaba Kuki militants singna thuba matamda lale haizarakta tarakadi matik chaba paw khumpiragani haina Foothills Naga Coordination Committee na akanba Jackson Wat thamkhre. Matang asida ngasi koina sandok chaba ISCOM News loijare miding tabiri basingbu amuka hanna khurumjari. Humpu Nipal Suba Irengbam Chauren gi mapok numit ki ningsing thauram ga mari lainana iramdam gi thakta mahiroi singi wareng ibagi athoi ahen tanabagi thauram ama lakliba October gi tang 12 gi ayuk pung 13 tabadagi numit yung matung pung ama taba fauba pangthok charagani Irengbam Chaurel Memorial Trust na anirak suboina sinjariba wareng iba changdamnaba asigi hiramna Political status of Manipur 1947 to 1949 haibadi haukiba chahi ing kumja lising amaga chamapal nifu taret tagi lising amaga chamapal nifu mapal fawgi manungda laikhiba iramdam Manipur asigi laingak lon adu amuk nawhaunana ningsingbani sangdamnaba asi English amasung Manipuri lon anigi manungda mahiroi singna apamba khanduna iba yagani Manipuri lon gi oinadi mitei mayek natraga Bengali mayek tasu iba yagani Manipur gi apunbagi saktam kaihandana ngaktuna thamba ngamhaudoba Manipuri ireicha amamam oihanana hotnabagi pandamda pangthok jagadori ba wareng ibagi changdamnaba asida category ani thokna khaidok jagani ahanba class 8 tagi 10 fawbagi category asina Catholic School Kanchipur da pangthok jagani amadi ani suba class 11 dagi masigi mathakta laiba mahiroi singina Standard Robert Higher Secondary School da pangthok jagani iramdam ireipaku nungsijaba amadi ireipak kidamakta hingba ngamnabagi wakhalon da sinjariba sangdamnaba asida iramdam asida laibiriba mahiroi sing furup kanglup khudingmakna saruk yabiduna mapung phan biu haiduna sinjalangjariba Irengbam Chauren Memorial Trust ki maikaidagi paujenjari Phom phangphamna kwa kaithel da laiba MSF ki office amadi tungan ba Manipur gi institution singdani masidagi koina form adumak lobiba yagani